N tiɛha n yuli n booni Alhassan Abdallah ka sokam zaa lee mi ma ti acting industry ŋɔ puuni Alvaro. Naawuni yi kɔni n niŋla katari ka n gba zaa nyɛ maŋ yuuni ŋɔ Northern Movie Awards 2022 edition, second edition n bala maa. N tiɛha ka n yina ti faali Best Comedian of the Year 2022 Accra polo n bala. To n tiɛha n suhu ni inshallah award maa mi n ku tooi kpuɣili ka di pani yi tabi sɔŋ puuni ka n yɛn niŋ wula ka n yɛn di lala award maa. Di zuɣu n suhuri sokam zaaha, simnim ni dɔɣiriba, pahiya suɣuro kpaŋ ya man ka yi vooti Alvaro, inshallah, ka n di Best Comedian of the Year 2022 Accra n bala maa. N tiɛha n code mi nyɛla Jean Jean 55, Jean Jean 55. Di mi niŋ ka di nyɛla votibu yɛn niŋ ala tom ka a ku tooi vooti, a ni tooi kpaŋ a maŋ ka a sɔŋsi ni nyɛ shɛli din tooi n niŋ wula n paai mobile money na ka n zaŋ n vooti ka biɛɣu maa neei ka n kpuɣi jaashee maa. N tiɛha mobile money number maa dini n nyɛ 055 1841974. Inshallah, dabiɛm kani, 2022 Awards Best Comedian Accra maa, inshallah, Alvaro nyɛla ŋun yɛn kpuɣili. Dabiɛm kani, Naawuni yi kɔno nam puuni.